База. 5, 6, 7 и па па пау па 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 пау па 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 пау па па и па па пау па па и па па пау па па и па па пау па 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 пау па па и па па пау па па и а и а и а и а. Спасибо большое.